Maths gaothu a, themgao ho, mu kanei, vision kanei, ti ho, test ibol diu. Gaothu iti thenga, ahilou le, tahsan thu, ahilou le, thuphon kiti ho, tama tam leiset chunga. Tua hi, tunia vet diu hi a major ti chu ipi ham tile, hetthei doma um, aban tin eiho lah a jong um ho bou kan lah khom hin. Sei ding uva chu, gaothu lang tama tam sei jou, internet a vel vel lang, themgao kahitai ti ho, type le chu aja langa val ahi. Jongle chu chu phah jou lou ding. Jongle, tulai a, eiho lah toh, leiset a kiha jah pen chu koi ham tile, first na chu le Mormons. Na Mormons tile, amin dang khat umin, Latter Day Saints akiti uvin. Amaho chu khat ahiuvin. Abana chu koi ham tile Islam. Na, Latter Day Saints hon themgao nei u hin, Islam hon themgao nei hin. Ibola Islam isei go ham tile, amaho Islam hon jong Bible a kona khu, athemgao khu adih ahi tia proof got u chu. Hichu ivet diu hin. Aban tile Almighty Church of God. Almighty Church of God hin ajah pat nau hi maithei hin. Hijongle Manipur a jong a member um ahitai. Amaho themgao nei hin. Abe Judaism, Judaism ho hin Old Testament a themgao tamtah nei hin. Ahile New Testament a hi, amaho jong hi athemgao nga hi Bible in asei ding toh kidoh nam ti vet diu, aban tile GMFDI. Na eiho lah a nasatah a, tulai tah a hot topic khat ahin. Chujong aban tile, eiho min a hung jaovin na. Hia jong mi khat loi, kate Seventh Day Adventist ho themgao nei ho mo, katahsan poi kakichi, iti maithei u ahi na. Chuchu hilou ding ahin. Hiche phat tah a ivet khom diu, Bible toh kitoh nam, ti pa chu ina vet khom diu ahi. Ahile amasapen pen a ivet diu chu tun. Isei bang chu Islam. Na Islam hin masapen in veu tin. Sei bang chu tuni sermon ahipon, tuni presentation ahi. Oh, hia chu, phat a na ngai ding a Christa mina kati. Tua hi, hiche ho nga ho sese hi, achom thei penpen a sao a sao hin. Achom thei penpen a gangcha kan bol ding. Tunia vet khom diu chu Bible in themgao hon, gaothu nei ding teng le a timeline a pe ho khu isei khom diu hin. Hiche chu, hiche lekha chu imu diu hin. Islam hi gave le hin. Islam hi itia kiphutdoh ham teng le AD 600 vel a chu kiphutdoh ahin. Aphutdoh pa min chu koi ham ti teng le themgao Muhammad, Prophet Muhammad ahin. Ale, hoilai mun ham tile Saudi Arabia ahin, lekhabu ajih, na Pathen a kona ape, tia ajih chu ipi ham ti teng le Quran ahin. A page chu 604 ahin. Ale, vision, ahilou le mu anei a kithopi a, a page chu koi ham tile Vantil Gabriel ahi. Hei? Gabriel ti teng le do, abon a lai na het mai thei na. Hiche chungthang neo neo in sei to diu hin. Ale atahsan ho tam dan chu 1.9 billion ahin. 1.9 billion chu leiset a 8.28 billion vel ahin, 1.9 ti phat le chun nasatah a tam tina ahi na. Ahile, tua idoh diu chu, themgao atah ahi nadem, Islam jui khu atah ahi nadem ti chu question ina bol diu ahi. Ale aban tah chu koi ham tile Mormons Latter Day Saints ho hin, akiphutdoh na chu 1830 kum hin, aphutdoh pa min chu ipi ham tile Joseph Smith. Na, Joseph Smith ahin, ama hin vantil, ahilou, hoilai mun ham tile America, New York khopi a hung kipan ahin, Book of Mormon ti chu ajih ahin. Ahile hiche chu page a lam tile 531 page chan ahi e. Ahile vantil a kithopi ho chu amin ho koi ham tile Moroni, vantil Moroni, ja kha lou diu ahi na. Kei jong kaha het pon. Ahivang vantil min chu Moroni tin. Gabriel, Bible a um, Michael, Bible a um, Raphael, Apocrypha, Bible a um ahi. Ahile atahsan ho tam dan chu 17 million. Deuteronomy danbu 18 na hi. Keiman nangho lah a kona themgao khat ati chu. Khat khat themgao ti teng lai tamtah kitungdoh chu. Ahivanga special tah a themgao khat katundoh ding ahi. Ijot lai in isei tauvin Islam le Mormons. Na Islam le Mormons ho hin, Mormons hin phutdoh chu koi ham themgao nei chu Joseph Smith ahi. Aban teng le Islam a themgao chu koi ham tile Prophet Muhammad ahi. Amani, amaho hin hiche lai Bible text hi alah uva. Hiche lai themgao khat kiti hi Prophet Muhammad ahi. Na, hiche lai themgao kiti hi Joseph Smith ahi tia a claim u. Keiho ahi tiu chu. Ahivanga, Bible in, hiche lai themgao khat ati hi koi ham ti teng le, in vet to ding ahin, aban teng in sei chen ding, chuchu Jesu Christa ahi na. Ahile, isei bang uva chu, a timeline hi um soh kei ahin mi u si, a timeline pa uva chu, a hope hinam ti chu amang sin, in test kit. Ahile, abana, Almighty Church of God, ahile, Eastern Lightning. Ha, amin dang khat chu Eastern Lightning akiti in, Hiche interesting tah chu, kei jong amaho group, Facebook group dunga kana jao hin, kanaote kajao soh kei hin. Thudoh khat le ni iga bol le, mi remove pai pai uvin na. Ahivanga sun le jan a tah khom hon Pathen thu sei uva. District Hospital kache le, loite ho khat in, Pathen thu lunglut tah na ngai in, koi ham kati le, eiham a kisei hin. Eimi lang a tahsan um tina ahitai. Adeh a North East a hi atama tam ahitai. Akipatdohna chu hoilai ham tile China gam. China gam hi in, ahile, hiche hi saotah sei thei hijong, interesting chu ipi ham ti teng le, themgao la hilou, ahivang amahon hiche hi Pathen ahi ti chu. Pakai Jesu leiya hung ahitai atiuvin, amanu numei khat ahin, amin chu ipi ham ti teng le, Yang Yangbin ati na. Yang Yangbin ahin, amanu hin ahin phudoh ahin. Ahile, alekhabu jih chu ipi ham tile, The Word Appears in the Flesh. Eiham a chu, thu chu tahsa phe hung soh tai, ati hin. Page chu 2000 val hin. Jan le chu, khatvei la chun, a free a kaga sim ti, mai mai a jihdoh lou hi na. Ana sa thei hi lekhabu jih ho hi. Mo mo lou hin. Ahile mupipa, ahile, vision pitu chu koi ham tile, Lhagao Theng hi. Na ati. Ahile tahsan ho tamnan chu 4 million tile lakh 40 tobang hin. Manipur eimi lah ho a tahsan um tai. Ahile, abana chu koi ham ti teng le Judaism. Judaism chu atamjon ihet u hin, BC 2000 kum a, kum 4000 ho tobang a lui ahitan. Ahile Mesopotamia, Iraq ti gam a ho, Abraham in ahin phudoh ahi, kitin Bible a hoitah in mu uvin. Amaho tahsan chu Torah, Talmud kiti ho, kitepna lui na. Gabriel in, vantil Gabriel in apeh ti ho, itahsan uvin, akimun Bible a. Atahsan tamnan chu 15 million vel ahitai. Ahile abana chu GMFDI, na, GMFDI. Ajeh chu amaho themgao nei a, tahsan nei a kisei phat uva chu amaho include ngai teitei chu. Nang ihet diu hin naicha hi nalai in, akiphudoh mana gam chu tile Manipur, India ahin. Ahile, themgao a manu, ahilouleh, muneitu a pang chu koi ham ti teng le, jana neitah in, Brother Robert, na, Brother Robert ahin, amahon vang, themgao hipoi atiuvin hijongle, Pathen a kona mu nei, Pathen a kona thupeh, Pathen in akam in amanchah chu koi ham ti teng le, Bible in themgao ahi ti. Hia chu, amahon themgao kahipoi ti hijongle, Bible a ivet teng le, themgao title a claim u tina ahi e. Alekhabu jih, amin chu kaga haitan na, nei ngaidam uvin lang ipi ta. Lekhabu khat tua hi ajih u ahin. English a hung kile ahin. Oh, keiman kahe nai, thank you, sir. Keiman kahe nai hin, page chu 500 vel le, kilom in na, kahet khel lou a le, 300 vel joh ha. Sorry. Atahsan tamdan, ho tamdan, kahe them pon na, tam in. Eiho, Seventh Day Adventist Church a jong, church sunga jong tahsan umtah, Pathen gingtah hin, tua ama active tah a participate ahin, thengtah sei ding hin. Eiho chun, thengtah chu koima hun ama kikham lou hin. Athu phatah na ngai ding, Adventist dih nasah hi a, le adang na jao thei hin. Koima hung kikham lou ding, ache nom ho jong, free ahi na. Lamkai hon, nache a le, adu da ti. No, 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 no. Freedom Pathen in napeh hin. Seventh Day Adventist a nadalhah thei. Ahivanga athu pa chu, kihil a, kihet them ding chu. Eiho lah a chu poimo a chu, chehung kajaosah hi. Ahile, chehung chu Pathen a kon hinam. Tua hi Seventh Day. Yo, yo. Inat khau ve da. Inat khau ve, yo, yo. Seventh Day Adventist ho ihet diu khat chu ipi ham ti eiho themgao jaona a movement khat kiphutdoh hi a, chu eiho ijao hin. Ahile, ikiphudoh kum u chu ipi ham officially a 1863. Na, 1863 ahin Michigan, America gam a hung kiphutdoh ahin. Ahile, themgao chu koi ham ti tile Ellen White ahin. Alekhabu doh jih dan hi ijat ham ti teng le, ai, ama, nasa mo mo nge na. Alanga ho chu page 500, na, page 6, page 2000 ti ho, eiho chu page ijat ham? Lakh khat val. Hey. Page lakh khat val, themgao nun, na themgao nun ajih hin, page ijat nasimdoh tau? Page ijat nasimdoh tau? Page 10 jong simdoh lou i mai thei chu ho lah hi. Keipa jong hin page ijat kasimdoh tau tau gel a, mi lakh khat sim jihdoh a. Sopi teho, asia serious matter tina ahi na. Atam langa dih dih ti lou chu eiho a chu number one ahi na. Ahivanga Bible hi ipi ti sei ham, Bible kitoh nam ti chu poimo jo chu, chule jo chu test ibol doh jiu hi. A quality, a quantity a vet ding ahipon. Bible toh kitoh nam ti vet diu ahi. Tua chu laiya chu mi khat in thu asei a, a page 1000 ajihdoh vang chu, page 5000 jihdoh jongle chun, is it according to the Bible? Bible toh kitoh nam ti chu question chu i pass, i donbut thei u ngai, i pass i ngai u ahi. Ihong, ahile, mupitu, ahilou le, mu neina kithopi chu koi ham ti teng le, ama tah in jong asei in, Gabriel, na. Ama tah in chun vantil adang ho, na, aban til le, Pathen in, Pakai Christan jong mu. Amu nei hi ijat vei ham ti teng le, adang a ho sanga, 2000 val ti chu. Na themgao khat in mu 2000 val nei a. Amu nei ho chu khat jong na sim kha hia le. Phat tah na gel kit ngai tina. Hia chu apoimo um tina ahi. Atahsa tamnan chu ipi ham ti le 25 million, 25 million chu lakh ijat tah no. Ka ga kihet jou hen lakh a sim dingin lakh 200 le. Oh, lakh 200 le lakh 50 hen. Gam hi 200 val um in, 200 tabang um in, leiset pumpi a, India, Pakistan ti tabang ahi. Ahile gam jouse Adventist um e. Ha, kidan dan chu. Ahile, SDA hi, Seventh Day Adventist lai kikhom ho hi, eiho movement, eiho tahsan, themgao, ipui dan u hi, dih nam, ta Bible a kon eiho test kibol u ngai. Khuti lou le, mo tahsan san ti chu, Pathen adeilou. Oh, ahile, Bible in, solchah Paul ho jong hin, Bible dungjuia kipana thupha akisei dia poimo dan pa chu hitin asei in ahi. Tule tu kasei Christa mi lungset a nakou pauva kona thupha chombel lama nakihei jeng u chu kidang kasa lheh jenge. Ihet diu khat chu ipi ham tile Bible hi Pathen hulha khum Pathen thudih ahin ahivanga amaho khanglai jenga jong chu hiche Bible thu tahsan louva mu nei, tahsan louva hou, thil hin phutdoh teng amaho khanga kipan ahitai. Akhuti le tua kasei ho sese chun Bible a pansa ahiuvin. Amaho hijat a umpi chu nati maithei in, ahivanga seiju ho laiya kipan ahitai. Athah ahipoi, ti chu amasapen a ilunga ihet them diu ahin. Hiche thupha chom dang jong hi ahisam poi, hinla mi phabep khat amun amaho chun nangho nasuhboi jouva, chule Christa kipana thupha hi akah le ahei ding, akah le ahei ding agot u ahi. Na, tua iseidoh ho, eiho jong. Hiche ho, Adventist ham, MFDI ham, ahilou le Judaism ham, ahilou le Mormons ham, ahilou le Eastern Lightning ham, ahilou le Islam ham. Eiho hin, Bible hi, Jesu Christa kipana thupha hi, isuhpung u ham, mi het ding a isei u ham, ahilou le, mi kaimang jou u ham, ti pa chu, a test len pen hin. Ahile, abana hi hoitah in ngailu ahin. Keihon nangho henga kahung sei jouva kipana thupha hilou. Akalval a thupha chom dang hung kisei a um le. Keiho hiuvin ti chu. Seiji ho tah ngen le jong le Jesu Christa thupha chu kasei louva, Bible toh kitoh kasei louva ahile. Abana chu. Vana hung kon vantil ti chu. Vantil khat tou hi jeng jong le. Gabriel in thu ahin pong e, Michael in thu ahin pong e ti vanga chu. Vantil hi jeng jong le. Bible toh kipa thupha tah chu mi khat in thu phong phong a themgao nahim te kahipoi tiang le chu limsah lou ding, don lou ding tina ahi. Ahile, amasapen a tua hi test ibol pan diu tai na. Tua tunia chu, tua isei ho sese chu. Bible a kona ipi ti test ibol diu ham. Test na thei tamtah Bible a um e. Hijongle tunia thu kiphong ho, tunia mu kinei ho, lekha kijih ho chu Bible match toh kitohna. Tua hi a sermon kipan pan ding ahi o. Tua chu introduction hi nalai ahi. Akhuti le sopite ho. Kaphat hi hung sao maithei. Jongle achom lam tah kahin kai ding ahi o. Amasapen khatvei taona ga nei kit u hite. Pakai Jehovah Pathen. Lungset tah in nangma Lhagao Theng neipanpi in. Hiche kasei diu hin. Hetthem theina neipeuvin tin Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Ahile. Amasapen in maths gaothu a pathepna hi. Bible in, Pathen in thu, thil asei ding tenga, thupi abol ding tenga le, themgao ho amanchah dan pa chu. Maths a, ijou a sei ho jouse jong chu, test khat khat a ahin bol diu ahitai. Amasapen pen in Noah, Methuselah, Genesis a ahin pat diu, Revelation a ahin chai diu ahi. Oh. Ahile Noah, Methuselah, Semtilbu bung 6 chang 3. Amasapen a chu kum 120 gaothu. Okay. Kum 120 gaothu. One, lekha chun veleu chun, lekha chun imu diu hin Noah, Methuselah kum 120. Ipi ti tam tile masang a hin. Pathen in hiche leiset a hi mite ho chu avet til achon dan a um dan chu adeilou ta chu. Aset val behseh phat na chu phat atep pen, phat atep pen chu ni ijat ham ti tenga le, kum ijat ham ti tile kum 120 phat. Number one, Pathen in mi phat na a test na chu. Na kum 120. Ahile hiche na dinga themgao amanchah chu koi ham ti tile Noah. Oh, chuin Pakai Pakai in ka lhagao a iti in mihemte toh boi jing ponte. Ajeh chu ama tahsa phe ahin hijongle, ahinkho chu kum 120 hiding ahi ati. Ahinkho kum 120 hiding ahi ati hin mihem hi, ahinkho pa seina hilou. Masang lai a ho chu kum 120 jou a kasuhmang ding ahi tia Noah, Pathen in Noah koma ana sei tina ahi. Hethem uva. Ahile hiche chu adih dan pa chu ahi mong mong e, kum 120 jouvin Pathen in leiset hi tui in ana sumang e ti chu iti imudoh thei ding ham tile calculation khat, Pathen in maths khat akoi ahi. Hiche hi ina vet pan diu ahitai. Ahile Methuselah a kona hi imu chen diu ahi. Oh. Chuin Methuselah, Semtil bu, bung 5 chang 25 chun. Chuin Methuselah kum 187 alhin in Lamech ahingin ahi. Okay. Kum 187, 187. Masang lai chu, kum 187 ahi ho vel a hi ji nei pan dan ahi maithei. Tina, ama hin cha khat ahingin amin chu Lamech ahi, ti chu. Ahile abana chu vekit leu hin, imelchih diu chu 187 chu, tina koi u tin, aban teng le, ilunga ina koi u tin. Methuselah in ahinkho damsung chu, abona kum ijat ham ti teng le, kum 960 toh kum 9 ahi. Ahile abana, joa Methuselah in Lamech ahingna chu kum 187 ahi ti tauvin. Ahile, achapa Lamech hi gave kit leng chuin Lamech chun kum 182 alhin in, 182 ahin chapa khat ahingin, achapa chu koi ham ti teng le Noah chu na. Noah, Lamech in, Methuselah in cha khat nei a, 187 kum a nei ahin. Kum 187 a nei ahin. Achapa min chu Lamech ahin, Lamech in kum 182 ahi ahi, cha khat ahin amin chu Noah ahin. Ahile, chuin, la hin Bible a, chuin ama hin Pakai in leiset agaosap ma konin ikhut uva, ina tol itoh gimna uva kona eilungmonsah ding ahi atin amin Noah asah tai ti chun. Lamech in, cha khat nei in amin Noah ahi. Ahuti a ahi a le, Methuselah chu Lamech in cha anei a chu kum ijat hitam ti teng le, kum 369 tina ahi. Jou phat la calculate in bol diu ahi. Ahile Noah chu kum ijat, iti kum a chu twisang alet nam ti le, chule leiset chunga twisang alet chun Noah kum 600 alhing tan ahi. Kum 600 chat ahi a chu leiset chunga, Noah kum 600 ahi a chu leiset chunga hi, twisang alet ahi. Leiset pumpi hin achup ahi. Ahile tun che ga veu tin na langa, cha da khun. Akap no hom hin ga, projector a khun. Khuti a ahile la hin, hoiten ve leu chun. Twisang alet kum a chu Methuselah chu kum 969 lhing chet tina ahi. Hethem uva. Twisang alet kum a chu Methuselah chu kum 969. Iti ka calculate hem ti teng le, agop khom di dan pa chu. Lamech chu ahin, Lamech ahin a chu Methuselah chu kum 187 ahin. Ahile Lamech in Noah, cha anei a Noah ahin a chu akum ijat ham ti teng le 182 ahin. Ahile, hiche jou a Noah twisang chu iti kum a let nam ti teng le, kum 600, Noah kum 600 ma ahi tin. Hiche khu achunga ho chu iga gop khom a le, ijat kitoh chan em ti le, 969, kum 969 ahin. Hiche chu Methuselah kum ahi. Lai chu maths ha ji chu la na. Hijeh a chu hiche video a ngai kha nom uva le sopite ho, nana ngai kit kit diu tina ahi. Calculate bol uvin lang hile chun kitoh chet e. Twisang alet kum, alet masang jep a Methuselah thina ahi. Thi tina ahi. Tu kum a hi twisang let ding tile, tu hi December, twisang len tai tiu te tu December la hi. January, February, March khe poi ti dung a chu, Methuselah ana thi tina ahitai. Hia chu, ipi bola Methuselah thi hi poimo ham ti teng le, Thayer Dictionary, Bible Dictionary, Thayer kiti pa hin hitin asei in. Methuselah min chu ipi ham ti teng le, Methuselah min chu athi phat le hung um ding ahi. When he dies, there shall be an emission. Athi phat le hung um ding ahi ti chu. Methuselah hi living, walking prophecy ti da sap hama chu. Amit na amu thei tauva, amin sah da hoa chu vet ti le, ama hung thi phat le hung um ding ahi, athi phat le ipi um ding ham ti le, twisang let ding ahi tina chu. Hiche chu twisang let masa Noah in kum 120 sung chu mite ho kisih tauvin, ajeh chu Tu jou a patna kum 120 sunga twisang let ding hi kong kisui uvin tia ana sap ahin. Hiche ama thusei chu adih mong mong e ti vetsahna, hetsahna dinga chu Methuselah chu hiche kum chan a chu thi ahi. Akhuti a le, asei masa chu themgao chu Noah ahi a, aguilhung e, athusei guilhung e ti melchihna themgao chu koi ham, ahetsahna chu koi ham tile, a sign chu koi ham ti teng le, Methuselah. Methuselah chu themgao ahi kiti pon, ahijongle, avetsahna, a sign pa chu Methuselah hung hi ta chu. Mets gaothu pass tina ta chu la na khuti le, kitoh chet tina chu la na. Ahile abana hi, Pathen in hitobang system a chu, hitia hi, thil poimo, thu poimo asei ding teng le hin, akum ho an, kum an manchah hi. Mets gaothu na, kum an manchah hi. Ahile tun abana themgao koi ham ti teng le, abana themgao chu Abraham hi. Abraham Mose, Abraham le Mose, kum ijat hi kit nam Pathen in. Tua abana vet diu chu kum 400. 400. Amasa chu 120 tua hi kum 400 pa in vet kit diu ahitai. Ahile, Semtilbu bung 15 chang 13 a chun i vet teng le, ipi ti asei em. Chuin Pakai in Abraham jah a, nachilhahte chu amaho gam hilou, gam khat na chu, gam khat na maljin a ga um diu, chule amahon amaho chu ajen diu, chule amahon amaho chu kum 400 abol genthei diu ahi, ti hi kichen tah in hen ati. Pathen in abana time prophecy, phat na gaothu anpeh a chu koi ipi ham ti teng le, Abraham koma, Abraham, nason nachilhah ho hi, Egypt gam a mi soh a kum 400 um diu ahi ti. Na, kum 400 um diu ahi ta, kum 400 atep peh chu. Ahile, abana chu, hiche, athusei, hiche lai a Pathen in gaothu ana peh, time prophecy apeh pa chu, iti guilhung ham, koi chunga hung guilhung ham ti teng le hin. Potdoh bu bung 2 chang 10 a chu. Aphat hung lhin phat na chu, Pathen in themgao khat asol a, ama chu koi ham tile Mose chu la na. Genesis, Potdoh bu, sorry, Exodus chapter 2 verse 10 a chu. Chuin chapang chu ahung khandoh phat in, naodon nu chun, Pharaoh chanu henga ahin puiyin, aman amanu chapa ahitan, chule amanun amin Mose asah tai. Ajeh chu keiman twi lah a kona kaladoh ahi ati. Kum 400 masanga Abraham koma Pathen asei pa chu, kum 400 ahung lhin chet na hi. Pathen in Mose asol e. Ahile kum 300, sorry, kadang. Kum 300 ahin, mi khat che tale, themgao dih ahi nade. Dih talou ding ta chu, ajeh chu ipi ham Pathen atep chu kum ijat ham? Kum 400 atep e. Kum 400 alhin chet na chu, koi che ham, Pathen in koi manchah ham, Mose manchah chu. Akhuti a le, Mose lekhabu jih ho. Na, hoitah in na ngaisah peh teu. Injo langa min lekhabu apeh 500 jih loi, 1000 jih loi. Ala peh tamtah tah jim chu la na. Vana kona mu kanei themgao khat tia. Ahile, Mose lekhabu jih chu Pathen in a verify chu. A verify chu ipi ham ti teng le, kum 400 atep peh a kum 400 chet na chu Mose um ahin. Mose lekhabu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kiti ho hi Pathen a kon ahi ti vetsahna kicheh tah um ta chu. Ajeh chu akum toh kitoh chet chu. Themgao ho thil khat abol ding teng le, ijat sei banga chu Pathen in thil abol ding teng le, athemgao ho hetsah louvin abol poi ti. Thil thupi khat abol ding teng le, themgao ho aseipeh teitei ahin. Danbu ho chu vet teng le, keiman, danbu ho la vet teng, keiman, asopiteu lah a konin nangma tobang khat, themgao khat tundoh peh ing ung ting, akam sunga kathu kakhum ding, keiman ama kathupeh ding, jouse chu aman ajah uva aseipeh ding ahi. Chule hiti ding ahi, aman kamina asei ding, kathu ho hi angailou chan chu, keiman ama a kona hichu kangeh ding ahi. Ahile, tua chu, seina ngai leu phattheina nachan diu, seina ngai hile sapsina nachan diu ahi, themgao hon warning napeh u ahin. Hichu koite chunga naguilhung am ti teng le, Jeremiah bung 25, chang 11 vet teng le, Israel te chunga naguilhung ahi. Hiche gam pumpi hi kamhel a datmo tah um ding. Hiche ama, hiche nam ho chun Babylon lengpa chu kum 70 ajen diu ahi. Tua hi kum 70 pa chu in vet diu ahitai. Themgao hon warning apeh bang chu sei ngailou jeh chun kum 70 chu Babylon gam a chang diu ahi ati tai. Ahile asei bang tah in chun Second Chronicles i vet teng le, chule apu apa teu Pakai Pathen in amite chung Le achennau mun alainatpi jeh in, aheng uva sottol tamtah vei asol in ahi. Chule apu apa teu Pakai Pathen in amite chung le achennau mun alainatpi jeh in, chemjam a kona sohcha jouse chu aman Babylon a apuijin, chua chun Persia lenggam vaipo kahsen amaho chu ama le achapate soh in apang uvin ahi. Chaldea, Daniel bung 9 chang 1 na hin vele ahin. Kum 70 atep peh hin, Jeremiah themgaopa in, hiche Israel mite seingai lou jeh a, Babylon lengpa in kum 70 ahen ding ahi ti chu asoh a. Hiche tabang chun, Daniel le aloi ho chu akiman tauvin. Babylon gam a chu kum ijat um uvam ti tengle, kum 70 ahi ti chu alai hin. Daniel in, kum 70 ahung lhil hin a chun, Daniel in taona aman ta chu, hitia aman chu. Mosi dan thupeh a kisun bang ngeija, hiche thilse jouse hi keiho chunga lhung ahitai. Ahijeng vangin kakhan gitlou nau hoa kona kakiheidoh theina dingu le, nangma thutan kahetthem theina dingun, Pakai ka Pathen u anga keiho kana tao pouvin ahi. Daniel in aseina chun, ivet kit le Daniel a khu Daniel in, hiche masang laiya Jeremiah in ajih, masang laiya Mosi in ajih ho chu asim ma hi. O, keiho kasei ngai lou jeh uva, Babylon gam a kum 70 soh a katang u ahitai ti ta chu. Ahi chu phat na chu, ipi ti tam ti tengle, Daniel in, Pakai, kum 70 ahitan, inei lo diu ham tia, chonset kisih a ngaidam athum ahi. Hiche ve tang sopi teho, abul langa chu Pathen in themgao Jeremiah, Mosi ho mancha a, warning apeh a, angai lou jeh a, kum 70 Jeremiah in natan diu ahi tia, ati banga kum 70 hi Babylon gam a tang u ta chu soh a. Kum 70 akichai chai a chu Pathen in themgao khat ahin koudoh a, ama chu koi ham tile Daniel chu. Akhuti a le a timeline toh chun kitoh chet chet le na Daniel chu. Ahile, kum 40 vel hi chun themgao khat, kei themgao kahi tile adihna dem? Dihlou chu, ajeh chu Pathen in kum 70 ti chu, kum 70 tile, kum 70 ahi ngai hin. Kum 400 tile, kum 400 chet ahi ngai hin. Kum 120 tile, kum 120 chet ahi ngai hin. Hiche chet chet a chu Pathen in themgao atundoh a, lekhabu ajihsah ahi. Akhuti a le, danthu le themgao kum 70 gaothu chu pass tina ahi na. Maths pass tina ahi. Ahile abana tua hi apoi a poimo pen pa discussion. Tua hi koi ham ti ding le Daniel, John, koi ho teng le Jesu seijui ho Paul. Ihet diu khat chu ipi ham ti teng le laiya, Bible a jong hin Pakai Christa in thu asei lai a chun, phat alhung ta e, na, ka phat ahi naipoi, tu hi phat ahitai, atin ho hi ipi ham ti teng le, Pathen hin thil apoimo tah abol ding phat le hin, mun khat a kona, thinglhang a kona, ahilou, mi khat phan tete a koudoh, ahilou le, phaigam a kona phan tete a koudoh, thu amo pia, sei o tilou chu. A timeline phat tah a gol to chet hin. Ajeh chu thuhilpa khu ve tong, thuhilpa in ipi asei em? Thil jousen phat anei, Pathen in jong phat anei. Ahile, Peter jeng in jong, Pakai Christa koma hin, Pakai, ka sopipan eisulung hang hang jeng in, ka ngaidam dam jeng e, sagi vei ka ngaidam ding ham? Ati le, Hey, Peter, sagi vei hilou, sagi vei mun 70 ati. Nga, 700, sagi vei mun 70 ti jeh a 490 times. 490 vei na ngaidam ding ahi ti nalai chu. Hijeh a hi phat kithuchang ahilou phat hi Bible in poimo tah alah ahi. Pakai Christan jong phat alhing tai, chule Pathen lenggam jong anai tai. Ahile, numeinu koma chu ipi sei kit nom, anu koma chu, numei, eini ikin um am, keima phat lhung lou lai hi. Na. Phat alhung naipoi, phat, ipi phat ati hintem? Themgao ho phat dungjui chetna, thil nakibol, thupi nakibol jeh a, Pakai Christan ka phat lhing naipoi, ka kum lhing naipoi na. Phat ho chu prophecy, gaothu kiseina phat chu lhing naipoi. Chuchu ipi phat ham tia i vet diu ahitai. Hiche phat chu imacha dang hipon, hapta 70 phat ahi. Ahile hapta 70 phat hi hoiya kimu am ti teng le, Daniel bung 9 na kimu ahi. Hiche hi Bible pumpia dinga apoimo loi. Ajeh chu hiche va kona hi tulai a doctrine rapture ahilou le, Christa doupa kiti ho ajat jat hung kondohna chu Daniel bung 9 hi ahi. Api chu koi ham ti teng le, Gabriel vantil ahi. Ahile sopite ho, hoitah in side note khat in na, ga ngaito leng tulai thu kipe ho chu Gabriel pi ahi a le. Ajeh chu Gabriel in thil poimo Daniel jong thu ape, Joseph le Mary jong thu ape. Thuphon jihpa, Revelation jong khu Gabriel in ape chu. Hoiya nalah ham nati mai thei na. Thuphon bung 1 chang 1, Thuphon bung 1 na khu vele chin hi, ipi sei em. Aman avantil ti chu. Vantil ho tilou pi, avantil. Pakai Jesu vantil chu koi ham ti teng le, akihaman pen chu koi ham ti le, Gabriel chu. Ellen White in jong, Pi Ellen White in jong, Gabriel vantil ahi ti chu. Patmos twikol a aum a chu, Gabriel vantil in hetsahna hung pe tina ahi. Hia hi tua hi Gabriel in thil poimo tah a chu Gabriel hung a Daniel koma thu ape. Tua jong Gabriel pe hi a le laiya, eiho lang Gabriel vantil pe hi a le, amin ga kisei le GMFDI jong chu. Bible a tobang a pe ti tina ahi chu. Bible a tobang a pe lou a thil chom beh ahung bol a le chun. Vantil dihlou tina ahi na. Ahile, tuin ga hapta 70 chu achom lam a ivet diu ahi, o chi hi atamjo in ijah khah u hitan. Adventist kahina chu study a na jao kha ding jeh a chu achom lam lam a kahin bol ahin. Suhkhelna kichaina ding Daniel 9:24 a hung kipan a 27 kah ahi na. Daniel hapta kiti hi kum 400 le kum 90 tina ahi, hichu iga vet diu ahi. Suhkhel kichaina ding, chonset suhbeina ding, khan gitlou jeh a kichamna ding, kisemna ding, tonsot chonphatna hin polutna ding, gao thilmu le gao thu kisei sinkhana ding, chule thing chungnung pen thao kinuna dinga namite chung le nakhopi theng chunga hapta 70 kitip peh ahitai. Hapta 70 chu hapta 70 seh seh hi a le, ani khu ana bol a le, ani seh seh ana bol a le, ni 400 le ni 90 tina ahi chu. Ni 400 le ni 90 chu akum in ga pah le chun. Kum khat ham khat bep chu na, ni khat a chu, kum khat a chu ni 365 vel um a le. Akhuti a le, a hapta kiti pa hi ani a khel ding. Ani pa jong chu akum a khel ding tina ahi chu. Hi thupeh ahung doh a patna, hethem uva. Jerusalem kisah patna dinga thupeh chu ijat kipe em ti li kipe chu Bible a vet teng le. Kicheh tah thum vei kipe chu na. Ahile chu thum lah a khu, hoiche pen pa chu ham. Mi tamtah in khuche khu katin. Ahivanga, chulai a sei hi. Jerusalem sah phat in le, kitundohna ding ti chu ham ti teng le. Judiciary system, legislative ahilou le, executive system. Gam khat ahina dinga chu, danthu lang ahilou le, kivaipul lang ahilou le. Hiche jouse ahouvin aboncha keiya kitundoh, thengsatna dinga thupeh kipe pa chu tina ahi chu. Hiche thupeh chu koin apeh ham, itih kum a kipeh ham ti het a le chun, hiche kum a kona chu simpan ding tina ahi jeng e na. Artaxerxes lengpa Longimanus na, ama chun apeh ahi. Itih kum a apeh ham, tia khol uva le, hiche thupeh nasatah khat anei chu. Hiche khu Bible a kisun ahin. Itih kum a kipeh ham tile 457 BC. Chulang chu atamtah loi in hoilang hitam nati maithei, lungkham hih uvin lang na. Akum chu 457 BC kum a ana kipeh ahi. Hiche kum a chu simpan ding tina ahi. In simpan uva le, chute hapta 60 le hapta 2 jou teng Messiah kisah lha ding. Ahinla ama le ama ding ahipoi. Chule aman kitepna chu mi tamtah toh hapta khat na dinga asuhdet ding, chule chuche hapta kimtuh teng chule aman ganlhaina le thilpha asuhhai ding, chule thenum tah ho akithejal behseh jeh a aman akhona geiya suhmanga umsah ding, chule hiche gosah suhmangna chu aman thainau chunga kisunlha ding ahi. Hin hiche achar hi phatah in veta diu tin. Chulang hi simsim uva le phat tamtah lut ding chun achom thei lam pen a chulai khu explain neo khat kahin bol ding, achar khu ve leu hen na. Mi ti seiyem ti teng le, kum 457 BC a chu chavang lai na. Autumn or fall, September, October, November kiti lai vel a hi, Artaxerxes kiti pa hin thu ana pe ta chu. Ahile hiche chu lai chu hin simpan ding tina ahi. Daniel hapta chu. Chulai chun hin simpan ahi le Daniel hapta chu AD 27 na hin phah chet na ahi. Hapta 60 le hapta 9 kitoh chet tina ahi. Hinto hapta 60 le hapta 9 chu ijat ding ham ti teng le, akum ngai bol a le kum 483 tina ahi. Hiche lai chet phat le hin Messiah chu thao kinu ding ahi ti chu. Hiche laichatna kona chu, a last week, hapta khat seh seh vat tina ahitai. Hiche 27 AD chana chu, hapta 60 le hapta 9 chu ana kichai tai. Ahile, hiche hapta achaina pen, hapta 70 na pa khu. Na, lai khu veleu chun. Iti la pen a kisim pan dem til AD 27 a in sim pan leu. Hiche a kona in sim pan uva le 34 AD chana khu hapta khat hi hung kichai. Ahile chulai kah a chu thil khat um ahin. Thil khat um chu ipi ham ti apoimo a center na, athupi penpen chu ipi ham ti tengle. Chulai a hi. Chule aman kitepna chu mi tamtah toh hapta khat na dinga asuhdet ding. Mi tamtah toh hapta khat na dinga asuhdet ding. Hapta khat na dinga kitepna nanei ding ahi tina chu. Hapta khat chu ni jat ta de. Ha? Hapta khat chu ni jat ham? 7 days lo na ni sagi chu. Ahile Bible gaothu a chu ni sagi chu kum jat ding ta? Kum sagi. Chulai a kona hi 7 year tribulation kiti hung kibotdoh ahi. Hiche lai a hi koi kisei ham, koi kitepna nei ham ti pa hi mi tamtah in Christa doupa ahi ti chu. Ahivang kitepna neipa hi koima dang lou, Pakai Jesu Christa ahi chu. Hisap mong mong, gel mong mong tang sopite ho. Israel te kisemphatna ding le semphatna umna dinga chu Pathen in amasapen a chu Babylon gam a hi ikhat jail a kum 70 koi chu. Kum 70 jail a koi a, akoi jou a chu 70 years akichai chai a chu chance khat beh toh kisemthahna ding uva chu kum 400 le kum 90 apeh kit tina ahi chu. Hiche kum 400 kum 90 sunga chu akithah sem uva ahile Pathen mite hi pai pai diu tina ahi chu. Ahivang hiche bot chunga chu akithah sem hih uva le Pathen mite hina kona paimang a um ding tina ahi. Hiche chu hoiya kisim pan ding ham tile 457 BC a kisim pan ding tin. In sim tou tou uva le 27 AD hi chana hi 69 weeks, kum 400 le kum 83 kichai tina ahi. Hiti jeh a chu Bible vet tengle hiche phat laitah a mong hi nasatah a serious u ahi. Ajeh chu Pathen in akitepnau, Daniel koma akitepna kum, hapta 70 ho chu lhung ta chu. Ahile hiche lai chu koi ham amaho sempha dinga Pathen in asol ding chu Pakai Christa amatah ahi. Amatah chu hunga baptisma chu 27 AD kum a chu hung chang ahi na. Hiche kum a chu ama kum 30 kitoh chat ahi na. Kum 30 ahi a chu 27 AD a chu baptisma chang ahin. Hiche jou a chu Pakai Christa in Israel te koma hi kum 3 le akeh sung hi nasatah a Pathen thu asei chu. Gentile te koma kisei lou chu. Ajeh chu, aman kitepna chu Israel te toh anei chu, Pakai Christa. Israel te toh kum 7 a dia kitem ahin. Kum 3 le akeh chu aman nasatah a atoh tina ahi. Atoh kum 3 le akeh sunga chu mi tamtah ajui jong um, mi tamtah adeilou jong um. Ajo jona chu, atamjon adeilou phat na chu, hapta kim a chu aman kitepna chu asuhhai ding ahi. Ipi tina ham ti tengle, hapta kim a chu ama thi ding tina ahi chu. Hia chu Pakai Christan kitepna laiya kitepna bol kiti hi Messiah ahin. Keiman, chulai Bible a ivet tengle, Matthew bung 26, chang 28 na hi. Kitepna bol chu koi ham tile Pakai Christa chu. Ijeh inem itile hiche hi chonset suhbeina dinga, isim tah chu Daniel a chu na. Chonset suhbeina ding, kimu ho guilhunna ding chu, ati chu. Hiche tabang chetna chu laiya hi. Hiche hi kathisan hi donun, hiche katahsa hi neun, ti chu Pakai Christan. Kakitepna ahi. Chuchu mi tamtah in Satan a hung lhung ding hetphah lou a hi ding ahi, ahivang Bible in. Koi ham tile Pakai Christa ahi. Chulai a chahna ve leu chun, Pakai Christa baptisma achan abana thingpel a kikhetbeh a chu, hapta keh laitah chu kilhaina gantha asuhhai ding ahi ti chu. Kum 7 a, alaitah a chu kum 3 le akeh jou a chu ama hi cross a kithat. Akithat ni a pat na chu gantha kilhaina ngai talou chu. Ahile abana ivet kit teng le, hiche kum 3 le akeh jou a chu ipi kit tam ti tengle, hapta 70 lhinna dinga chu, kum 3 le akeh jou a chu, Pathen in mi nasatah in mana, seijui ho hung kipandoh kit uva, thu ahin sei uva, Pentecost ni a Lhagao Theng hung kumlha, lekha ahin jih pan kit uva. Ahile hapta 70 kichaina chan a chu Paul kiti ho jong na, AD 34 jong a chu, Paul hi AD 34 a hi Christian hung hi chu. Paul hi jong nasatah a lekha ahin jih kit na. Ve tang sopi te ho. 490 atippi pen chu, ahung guilhun lhunna chu, Pathen in mi themgao tamtah in phudoh a amahon lekha nasatah jeh a, aguilhung tai. Na, anjeh uva, Paul ho hung dingdoh a nasatah a, Pathen thu chu hung chal ta chu. Akhutia le, amaho gaothu chu pass tina hita chu le na. Amasapen a, khatvei ga revision khatvei ga nei ti. Amasapen a, kum ijat ta amasapen a chu? Kum 120. Abana? Kum 400. Abana? Kum 70. Abana? Kum 490. Hiche ho phat chat chat a, kum lhung chat chat a chu Pathen in amasanga themgao tundoh. Akikah lah chu koima tung lou chu. Aphat dung lhing chan a themgao ahin tundoh kit. Na, hitia chu amahon lekha ahin jih uve. Khuti le sopi te ho. Mi khat tou chu, tua hi, kum 490 le kichai toh. Ahivanga, guilhung nailou hi, hung guilhung te ta. Na thu nahil, Christa Antichrist hung ding, rapture jou ti le, kum 7 sung, kitepna in bol ding. Hita thuhil ho chu Bible khel adihlou tina hita chu. Aban ti Satan Judaism sopi te ho jong. Judaism ho nasatah a mi pha ahiuve. Na, Pathen thu a nasatah a kukal ho ahiuve. Ahile. Ahivanga chu, a timeline a prophecy pa chu um talou chu la. We don't have. Amaho dinga phat Bible in kum kum ati ho chu bei ta chu. Akinepna diu kum 490 la ana kichai ta na. Hia chu mi khat in themgao kei hung ti ta jongle, ai, khongai ta din, ipi jeh a nahi ham ti ngai chu. Na. Ahile tun, achaina, eiho, chu hi het het ta, na tun, tua hi test di chu kahem ti teng le, eiho hung kitest tau te na. Ahile Daniel, John, Ellen G. White. Ahile, nikho 2300 gaothu. Daniel, text ho chu helam tile, Daniel bung 8 chang 14, Thuphon bung 14, chang 6 chang 7. Chuin aman kahenga ni 2230 gei hiding, chujou teng muntheng chu kisutheng ding ahi, tin aseije. Hiche hi sao tah ahin na. Tunia hi abona ka explain jou ding ahi tapon, hijongle a simple pen a sei dinga chu, hoiya hung kisim pan ding ham. Akisim panna ding hapta 70 toh kibang ahi ti chu heilou diu ahi. Oh. Hapta 70 gaothu kipeh a patna chu nikho 2300 jong hung kisim pan ahitan. Nikho 2300 lah a chu, Pathen in Israel te dinga chu hapta 70, nikho 490, kum 490 chu Pathen in Israel te dinga apehdoh ahi. Adang sese chu Gentile te a ding ahitan. Hoitah in sim tou tou uva le 457 BC a kona in sim tou uva le iti chana chu nikho 2300 chu kichai am. Kum 1844 kum a, 1844 kum a kichai chu. Hiche sanctuary chungchang thu isei bang chu explain ding ti uva le atam, atam jeng ahi na. Ahile, muntheng chu kisutheng ding ahi ti. Muntheng kisutheng ding ahi ti chu hoilai muntheng kiseina ham ti teng le, vana pa muntheng kiseina ahi. Vana pa muntheng sutheng dinga chu Pakai Christa thempu len chungnung chu galut ahin vana pa chu. Hichu chu nikho 2300 ahin. Ahivang hapta 70, 490 BC, 490 prophecy a pa chu ahile, leiset a, chu kelngoi a hung a, leiset a houin pa chu asuhtheng ahi. Oh, chuchu heimil lou diu ahin. Ahile hichu chu, chulai chat khu ve leu hin sopi teho. Namu lal mai ding ahin. 457 BC a kona hoi kisim tou tou uva ahile, 1844 chu. Chavang lai mama chu, hiche lai kum chetna chu, hiche gaothu in kichai ta. Hiche gaothu kichai, hiche kum chetna chu Pathen in movement khat ahin pat ta chu. Na, Pathen in hiche Daniel lekhabu jih pa chu adih e tina chu koi in tundoh am ti le themgao a chu Ellen G. White in tundoh chu. Isei tau chu le na, Pi Ellen White chungchang thu. Ahile, hiche chu kon jong ana sem ti le, Thuphon bung 14 chang 6 a pat a, chang 12 ho vet teng le, John in jong, hiche guilhunna ding chungchang pa chu. 1844 guilhunna ding pa chu, Revelation 14, vantil thum thupang hon asei ta chu. Athutan avaihom pa alhung tai. Vannoi leiset chitin namtin jouse sempa chu hou tauvin. Hiche thu hi itia lhung am ti le 1844 a chu lhung ta chu. 1844 la chu Pakai Christa muntheng a pat a muntheng, Pathen houin vana chu muntheng a pat a muntheng chungnung a galut ahin. Hichu kum chu 1844 ahin. Guilhung chat tina ahin. Chu kum a themgao Pathen tundoh chu Ellen White ahin. Themgao dihtah ahi ti confirm na. A timeline toh kitoh chet ta chu. First John bung 4 chang, tamtah sei diu me. Themgao dih, dihlou test na ding tina jong. Ahivang khat, apoimo khat chu phem ding ti le. First John 4 la kimu chu. Themgao, First John 4 la khu, khatte ho, gaothu tapou tahsan hih uvin. Ahivanga mi khat in, Pakai Jesu Christa chu tahsa phen ahung peng e, atia le ama chu Pathen a kon ahi. Chu adih e, ti chu. Sopite chu mi khat in, mon nei a hung lhu a, mon nei a hita ma, Pakai Christa chu tahsa phe a hung peng e ta, chang khat chang ni asei a chu, te ama jong, ama, Pakai Christa ahung e, atahsan e, ama, adih e, tia accept pai ding ahipoi. Hichun Pakai Christa tahsa phe a hung peng e tina chu, ti chu ipi tina ham tile. Pakai hi ama themgao dih, a message chu ipi tina ham tile, a center theme, asei penpen ding chu, Pakai Jesu Christa chungchang ngen tina hi chu. Themgao jouse, abul a pat a, themgao masapen chu koi ta. Noah khang lai a kona nasei uve leu chun. Atup adoi soh kei kho bon kei a, Pakai Jesu Christa hi. Tunia mi khat in mu kanei, vision kanei, tia ahivang Jesu Christa chungchang ngen hitalou a. Galjona ding ham, gallelna ding ham, phatthei channa ding bou ham, ahile sapset channa ding bou ham. Hiti khat ti Jesu Christa focus, a center hi hi ale. Pathen a kon lou tina hi jeng e. Khat maimai mu kanei ta, kei jong Christian kahin, Pakai Christa katahsan, Pakai Christa chu ahung peng e ti hen lang thil dang tamtah sei jong le, tahsan ding ahipon. Ellen White ahi, adihna. Pakai Christa phondohna phem le. Jesu Christa chungchang ajihna khu. Page ijat ham ti teng le, page 700 chu. Hichu lekhabu chu Desire of Ages kiti ahi. Isim kha lou mai thei, atam jon lai ahi. Asim ho jong, sim chai lou, akeh khat khat, na, peh khat peh ni toh isim kha mai thei. Sopite ho, Jesu Christa, ipi lang jiu ahi, adang tamtah test na ding um jong le. Themgao hi adih, momo hi ti, nahet nom a le, Desire Jesu khu simin. Ajeh chu, Jesu Christa apen a pat a athi chan, nasatah a detail tah a, Bible toh kitoh chan a ajih. Ahile themgao dang ho, leiset a koi ham. Pakai Christa chungchang thu hita jih a, hita sei a, nasatah a sei pho. Koima umlou. Khuti le fail tina chu na. Hia chu hilang kasei tan, thupeh chu Gabriel in apeh hi ale. Gabriel chu aman thupeh poimo chu ipi ham tile, Pakai Christa penna ding thu, thina ding thu. Mary Joseph jong aboi a chu Gabriel hung chu la. Na, akhuti ale Gabriel in ahilou le, vantil khat in thu ana pe ale, Pathen a kon hi ale, Pathen thu ngen, Bible thu sung ngen hi ngai chu. Hiche asei hong, chu hi hethem hiuva. Mi khat toh chun, kei jong themgao kahi tile, no, hinte. A timeline Pathen in, hiche phat chan chan, hiche phat chan chan a kakou ding, hiche phat chan chan, a timeline phat tah a apeh hin. Hiche chu ahom hi ale, na gache tete ale, na fail ding tina ahi. Hi ahi Bible maths kiti, apoimo hin. Pathen in outline nasatah a koi pa ho example ijui u ngai. Khuti louva hi ale, thil tamtah in na kaimang thei. Hia chu tunia, abul a sim ma chu. Eiho hi, themgao nei houbung ihi. Ama chu, Bible sanga ngailut ding ahilou le, ikat ding tina ahipoi. Hijongle Bible hoitah in, tuchan a hi, Ellen G. White lekhabu jih kasim le Bible sim kathase tin namu kha lou ding. Le Ellen G. White lekhabu sim tam chan chun Bible tamtah sim ve sim nom jo ding. Hiche sopite ho tunia hung ikithah kho lou ngai hin. Midang ho in hibang a sun le jan a boipi a, na muna ding, hitabang Pathen thu hetthem na boipi a, mu lou vai hon. Alaitah a kium a, na, asung tah a kium a, akong a samel kithuhna, mi jouse, me tui tah, bu tui tah kikoi mi, eihon, ne thase kit val a chu. Eiho hi avangse pen hi diu. Hia chu tunia, jan lhang Sir Joseph seiyin, Ellen White lekhabu sim i ngai. Tunia hon kithah gel phat ngai. Min, themgao nei a, khubang a, adih lou hijongle, adel tuntun a le, eiho hin ipi bol a, adih khat a. Test ibol ngap lou ham na. Phat inei u chu la. Test bol ta. Lekhabu hung internet na hung dimset um lou, um lou hi. Ei pao hung jan kile doh ahi tan. Ei pao helou isim diu ahi. Chu hin jeh a chu, tunia kati nom chu. Themgao thu sei na ngai a le phatthei na chan ding ahi. Hijeh a sopite ho, Bible hi themgao ho jih ahin. Bible thu i ngai diu. Pathen in eiho khang toh kitoh dinga eipeh u. Bible sim thanop le Bible nasatah a hetgil na dinga eipeh u themgao nasatah a thu hung isim diu ahin. Chan chan tante kipah e.